23 września w sobotę witam serdecznie. A czynię to hasłami z książeczki z Biblią na co dzień. W księdze Izajasza 54:4 czytamy: Nie bój się, bo już nie doznasz zawstydzenia. A w liście do Filipian, 3 rozdziale, 13 wierszu czytamy: Paweł napisał: Ja nie myślę o sobie, że już to zdobyłem, ale jedno czynię. Zapominam o tym, co za mną, a zmierzam do tego, co przede mną. Kochani, dziś w sobotę słowa pełne nadziei. Nadziei, żeby patrzeć w przyszłość. Nie żeby zapomnieć i wymazać to, co za nami, ale żeby wyciągnąć z tego do naukę i dobre wnioski i iść naprzód. Ale moi drodzy, nie sam. Nie mogę iść sam, nie chcę iść sam, nie powinienem chcieć iść sam. Ale powinienem chcieć iść razem z Bogiem, patrząc na to, co przede mną. A tam jest spełnienie obietnicy, że w domu Ojca jest wiele mieszkań. Moi drodzy, i kiedy będziemy żyć tą nadzieją, kiedy będziemy iść i patrzeć w przyszłość, nie myśląc o tym, co ziemskie, o tym, że tu się zawstydzimy, czy ktoś nas zawstydzi, tu ktoś nas upokorzy, ale będziemy wiedzieć, że nasza prawdziwa cena jest w Bogu, to uwierzcie mi, będzie dużo lepiej już nam tutaj na ziemi. Myśląc, że zapłata nasza jest w niebie, możemy naprawdę wiele. Dlatego życzę nam wszystkim, abyśmy się uchwycili Pana Boga, abyśmy żyli tą nadzieją na przyszłość, przyszłość, która jest przed nami. Abyśmy jednocześnie żyli teraźniejszością i nieśli dobro w ten świat, ale aby to, co za nami, nie sprawiało, że staniemy się markotni, że będziemy zasmuceni, ale żeby tylko było czymś, czego już zmienić niestety nie możemy, mimo że często chcielibyśmy. Ale przebaczajmy, dajmy sobie przebaczyć i moi drodzy, wyciągajmy wnioski. I na koniec zespołu XY uwielbienie. Zostawiam to, co za mną, nie patrzę wstecz. Odkupiłeś przecież przeszłość mą. Na grząskim dnie leżałem, póki nie przyszedłeś do mnie. Teraz stoję na skale, moje życie w Twoich rękach, moja przyszłość w Twoim planie. Wiem, że stoję na skale. I tego nam wszystkim życzę. Uchwyćmy się Boga, stańmy na skale i patrzmy na to, co przed nami. Spełnienie Bożej obietnicy. Zostańcie z Bogiem. Amen.